чӀал аламатдин, 17 рангун гибе я. Багъишайбур заз а гибе сад Аллагьни диде я. Вири халкьдихъ ава гьелбет ихьтин гуьзел гибеяр, амма зи чӀал, зи лезги чӀал виридалайни вине я. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар ва аялар! Къенин чи мярекат чна лезги чӀал хуьниз бахшнава. Зи лезги чӀал вирибурун агъа я, гьавиляй заз зи хайи чӀал виридалай багьа я. Дидед чӀал, ам чаз дидедин некӀедихъ галаз, дамарра авай ивидихъ галаз, кьиле авай мефт хьиз, бахшнавай багьа заж я. Лезги чӀал 1928 лагьай йисуз лезги чӀалалди кӀел-кхьин хьайидалай кьулухъ чӀехи пай инсанрин арада чкӀана. Чи чӀал гьуьл я, амма адахъ галайвал тавуртӀа, датӀана адан къайгъуда тахьайтӀа, арал гьуьл хьиз амни кьурада. Дидед чӀал. Дидед чӀалакай, адан метлебдикай ва халкьдин уьмуьрда важиблувиликай шаирри гзаф шиирар кхьенва. Дидедин чӀал физ тахьурай рикӀелай, квахьайтӀа ам нагъ кими жеч вирелай. ЧӀал квадармир, хуьх ам, дустар, кӀевелай, эвер гун я къе им алай вахтунин. Эн къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, рагъ я вун, нур вегьезвай чал, уьмуьрдин гатфар, лезги чӀал. Зи лезги чӀал вирибурун агъа я, гьавиляй заз зи хайи чӀал виридалай багьа я. Лезгид уьмуьр цуьк ахъайдай бахт хьурай, лезги хваяр гьина аватӀани сагъ хьурай. Дидед чӀал я лезги чӀал, ам чи руьгьни чи мез я, жигердилай къарагъдай, ам лезгидин нефес я. Адахъ ахьтин нурар ава, къуркъушум рагъ цӀурурдай, гафар хци турар ава, шумуд тарих чӀагурдай. Играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я, ша куьн агат адан къвалав, ам са рагъ хьиз чими я. Аллагь сад я, диде сад я, чӀални сад, ватан сад я, тӀарни сад я, кӀвални сад, чи рикӀерин хъверни сад я, тӀални сад, вирт хьиз ширин затӀ я мециз лезги чӀал. Хайи чӀал я дидедин зи къуватни зи гьунар, фейитӀани гьинин зун кутазвайди я за лувар. Заз дидедин лайлаяр авур чӀал я лезги чӀал, зи кьепӀинин хиялар авур чӀал я лезги чӀал. Вун зи рикӀ я, вун зи акьул, мез я чи. Вун галачиз амай бахтар квез я чи. Гьам межлисра, гьам женгерин сес я чи. Галат тийир, гъалат тийир лезги чӀал. Гьуьл я чи чӀал, къвезва гьикьван булахар, кьел кутада ада церик шид савай. Цавун гьамга хьиз ийида михьини, шаирривни вугуда вуч дамахар. Пагь, аламат, хайи чӀалан гьайбатар, адан вилик вуч я девлет къизилдин, адан вилик вуч я леззет билбилдин, нур гуз ава гафар, чӀалан алатар. Лезги халкьдихъ вичин хсуси такьат лезги чӀал ава. Лезги чӀалалди Дагъустандин 300-дав агакьна хуьрера рахазва. ЧӀалан девлет акьулдин девлет я. ЧӀалакай са шиирар ва гзаф алимри чпин лугьунар, зурба келимаяр лагьанва. Дидед чӀал, вун зи намус я, намус хуьдай жуьреда вун хуьн чакай гьар садан пак буржи ва везифа я. Дидед чӀал, за ви къуват квев гекъигиз, гьикьван затӀар дуьньяда алатӀани, заз ви къуват гекъигдай затӀ жагъизвач, ахьтин затӀ дуьньяда алач. Ви къуватни дагъларилай кьакьан я, гьуьрерилай дерин я. Дидед чӀал, яра валай багьа, метлебдиз дерин я дигар дуьньядал алатӀа. Дидед чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар акатда, Заз чилин шаддилай лугьуз кӀан жеда. Чна чи чӀал виридалайни вине кьуна кӀанда. Амма ава жегьилар сад-вад йисуз патал фейила, чӀални рикӀелай алатзава. Ахьтин инсанриз и шиирдин чӀалар хас я. Маса чӀалар чирда на, маса чӀалар чирда на, алахъда югъ-йиф, инсанрини ийида зи хва, ви тариф. Дидедин чӀал рикӀелай тахьана такси, алудайтӀа инсанри ийида айиб. Диде-бубайри чпин аялар дидед чӀалавай къакъудна, урус чӀалал рахадайла, абур чирвилерин вини дережадик агакьайди хьиз жезва. Чи фикирдалди, сифте жуван чӀал хьана кӀанда, ахпа амай чӀалар. Эвер гузва захъ эвери лезги диде-бубайриз, геж тавуна, гьуьрметлубур, чӀал чира куь балайриз. Сегьне Къаркъу-Къеле. Са хуьряй фидайла, са жегьилдиз къаркъун къелем акӀурзавай яшлу кас акуна. Акъваз хьана хабар кьуна. Салам алейкум, буба! Ва алейкум салам, бала. Буба, вуна вуч ийизва? За къелем акӀурзава, чан хва. Буба, за ваз са суал гун ман, а таралай емишар шумуд йисалай гуда? Хъсан бегьер гудайтӀа, идакай са 20-25 йисалай жеда, чан хва. Буба, багъишламиша, а ви шумуд йис я? Зи 80 йис жезва. На зи яшар вучиз хабар кьазва? Я буба, вун гьакьван чӀавалди амукьдайди хьизвани? Вуна гьа таран емишдин дад ваз аквада лагьана фикирзавани, буба? За, чан хтул, и тар зи бубайри акӀурай тарарин бегьердикай менфят къачуна. За, чан хтул, и тар куьн паталди акӀурзавайди я. Чна фикирзавайвал, дидед чӀал, халкьдин адетар, сивин яратмишунар гьа бахчада авай, бегьер гузвай тарар хьиз, гелкъвена, хвена, багьа савкьват хьиз, несилдилай несилдалди агакьарна кӀанда. Чи лезги халкьдиз вичин адетар ава: чӀехибуруз гьуьрмет авун, кьуьзуь хьанвай диде-бубадихъ гелкъуьн, абурун кефи тахун. Намус квадар тавун, чӀал хуьн, гьина яшамиш жез хьайитӀани, ватан рикӀелай алуд тавун. И жигьетдай чна куь фикирдиз са гъвечӀи сегьне гъизва. Сегьне. Бубани хтул. Салам алейкум, буба я. Алейк салам, чан хтул. Вуна ина вуч ийизва, чан хтул? Зун ви кьилив атанва, буба. Вавай заз са кавал цвайитӀа жедани? Ви кавал куьз я, хтул? ГьикӀ куьз я? Вун кавал галаз кимел атайла, вирида къарагъна ваз чка гузва, еке гьуьрмет ийизва. КӀвализ хтайлани, бадедини ваз гъуьд гузвач, зунал пехил я, буба. Вазни гъуьд гузва, чан хтул? Вирида, вирида, буба. Экуьнахъ фад къарагъна мектебдиз вере, хтана тарсар гьазура, къунши Селми бадедин дана жагъур хъия. Хтана телевизордиз килигда лагьайла, дидедин патав къвезвай, хтана телевизордиз килигда лагьайла, шезвай вахавай кьеб язура, ахпа дидедин патав къвезвай къиметни экуьнлай няна цӀингавар ядайди хьанва. Ахь, хтул, кар кавалдал акъвазнавайтӀа вучди? Заз и цӀингавар ядай вахтар алатна лугьуз гьайиф чӀугвазва. Вун лагьайтӀа зи кавалдал пехил я. Кар анал алахъ, хтул, абуру зи кавалдал ва зи чӀехивилиз гьуьрметзава. Чи дагълара чӀехи адетар ава. ЧӀехибуруз гьуьрмет авун, хуьруьн агъсакъалрин гафариз яб гун, жуван къуллугъ чӀехи хьайитӀани, жув гъвечӀи яз, яшди жувалай чӀехидаз гьуьрмет авун. Гила зун гъавурда кьуна, буба. Чун кьведни гьахъ я, хтул. Кавал цадай вахтар гьеле яргъа ама. За ваз са вижевай кӀурт цада, хъуьтӀуьз алераллаз цӀингавар ядайвал. Гьар са лезгидин кӀвалин абур, даях, Лезги газет, Куьредин ярар газетар я. Абур кхьин гьар йисуз садани рикӀелай ракъурна кӀандач, гьар са кӀвале хуьн лазим я. Лезги газет, лезги чӀал, лезги шиир, лезги мани, лезги хъуьруьн, рахунар. Газет туп я лезгидив гвай, хуьзвай лезги адетар. Куь фикирдиз дидед чӀалакай Фейзудин Нагъиева кӀел, «Куьз хуьруькай катзава куьн». Шиир гъизва. Фейзудин Нагъиев, «Куьз хуьруькай катзава куьн». Жуван хайи кӀвал гадарна, гуьзел лезги чӀал гадарна, дана галай кал гадарна, бегьерлу багъ, сал гадарна, куьз хуьруькай катзава куьн, куьз шегьердиз катзава куьн. ЧӀехи-гъвечӀи гьуьрмет авай, кӀамай кьван бул девлет авай, кьейибуруз регьмет авай, вичин бине, адет авай, лагь, куьз квекай зегьмет авай, куьз хуьруькай катзава куьн, куьз шегьердиз катзава куьн. Дяведилай кьулухъ йисара чи лезги хуьрериз чаз тарсар гуз урус дишегьлияр, муаллимар атана. Абуру чаз илим чирна, акьул гана. И урус муаллимрини чпиз лезги чӀал чирна, лезги адетар кьуна, чи халкьдихъ галаз хуш рафтарвал аваз яшамиш жезва. Яраб урус миллетрини лезги чӀал чпин кьвед лагьай хайи чӀалай кьурла, чи бязи жегьилри и кӀвалахдиз вучиз фикир гузвачтӀа, сегьне, къарини саз. Амалдар къарини урус саз. Кьиблепатан Дагъустандин са хуьре са кьуьзуь къари яшамиш жезвай. Авайни авачир са аманат къарибаздиз са хва тир. Аскервилин жергейриз къуллугъ ийиз фейи хва са шумуд йисди хквен тийир. Диде югъ атана, йиф алукьай кьван хцикай фикирдай. Гъенел ацукьна, булахдал яд гъиз физвай хуьруьн рушариз килигдай. Зи Селим кьван ни хтанайтӀа, за мехъер ийидай за, кӀвале сагъ жедай заз куьмек. Гьа икӀ йикъар къвез алатна. Эхирни гатфар кьиляй Селим хтана акъатна. Амма ам тек тушир, ада вичихъ галаз кӀвалахзавай духтур руш Ларисани хканвай. Диде, я чан диде, вун кӀвале авани? Фу, я чан хва, вун хтанани? Вун хтуй, рагъ атуй. Яраб зи вириз аквазвай жавхар я жал. Вун гьикӀ ава, вуна вучзавай? Хъсан за, чан диде, вун гьикӀ ава, ви кефияр галай? Вун захъ вил хьанани? Эхь, чан дидедин, вил хьана. И руш вуж я вахъ галай? Ам зи свас Лариса я. Здравствуйте, мама. Ву, я чан хва, итим куьруь чӀарар авай, лезги чӀал чир жедай, лезги адетар чир жедай, лезги хуьрекар чир жедай сагъ жедани? Чи къванцидал гьихьтин кефер галай, Марио, Жарио, Шапири ва гьакӀ маса рушар ала. Я диде, секин хьухь, чна ваз пишкеш гъана. Лариса, дай. Им гьикьван иер шал я, сагърай, чан дидедин. Амма виридалайни багьа пишкеш вун хтун я, чан хва. Ала квез ял ая, за квез хуьрек гьазурда. Балаяр, Лариса, Селим, ша кӀаниз. Я чан диде, им хинкӀар яни? Гьикьван вахт хьана за ви хинкӀардихъ вил хьана. Лариса, идём кушать лезгинский хинкал. А это что, тесто? А ты попробуй, тебе понравится. Диде, хуьре вуч хабарар ава? Хуьр дегишна, цӀийи вилер хьана. Мукьвабур гьикӀ ава? Мукьвабур хъсанзава, чан хва. Лариса, тебе понравился хинкал? Было очень вкусно. Спасибо, мама. Къаридивай гада алай чкадал са гафни лугьуз жедачир. Гада са вацра шегьердиз хъфейла, ам вичин кӀвалахдив эгечӀна. Лариса, ма и лапур я. Суса гьаятдилай кул иляна, пара пекерал къвезна, цӀийиз тӀуьн эцигна, кализ векьер вегьена. Пакад юкъуз дидеди лагьана: Лариса, кӀвале фу амач, чрана кӀанда. Ой, мама, я сама испеку. Гьа икӀ ада сифте пичина. Ахпа гьаятда авай крар фу чрана. Паталай гада хкведалди, Урусатда чӀехи хьайи Ларисадикай дуьз дагъви, кӀвалин дестекдин свас хьана. Чан бала, вун зи свас туш, руш я зи. Куь уьмуьрдик берекат акатрай, чан балаяр, куьн бахтлу хьурай. Сагърай, чан диде. И сегьнедай чаз аквазвайвал, дидеди къал акъуд тавуна, ислягьвилелди урус свасаз лезги чӀални чирна, адетарни. ЧӀал инсаниятдин арада гъанвай виридалайни ажайиб, камаллу алат я. Чил рекьини гуьрчегарда, инсан савадлувилини, эвелни-эвел жуван дидед чӀал чир хьуни, миллетрин чӀехивал, акьул-руьгь абурун мисалрай аквада. Дидед чӀал чир тахьун айиб я. ЧӀалан девлет акьулдин девлет я. ЧӀал миллетрин руьгь я, чӀал чан алай беден, асул метлеб ва фикир я. ЧӀал дустар арадал гъизвай арачи я. Хци чӀал ишлемишдайдавай мадни хци жедай, атӀудай са яракь я. Чна вирида лезги чӀал хвена кӀанда. Лезги чӀал цав хьиз экуь, рагъ хьиз михьи я. Лезги чӀал хуьх, инсанар. Чи вири лезги халкь лезги чӀал паталди шаирри чӀугунвай зегьмет кьадар авачир кьван зурбади я. Амма лезги халкьдикай, адан тӀалдикай Азербайжандин ва Дагъустандин лезги районрин арада дуствал мягькемаруникай машгьур шаир, писатель, Самур газетдин редактор Седакъет Керимовади икӀ лугьузва: Уьмуьрда рикӀ тӀар хьайи чӀавар пара хьана зи, гьар жуьредин тӀалар чӀугуна за. И тӀал хьтинди хьанач, им чӀугваз тежедай, рикӀелай тефидай тӀал я. Зи халкьдин чӀал гъиляй акъатзава. И жигьетдай Седакъет Керимовади лезги халкь кьве патал пайнавай Самур вацӀуз икӀ лугьузва. Рагъ къвезва ви ятара, экуьн хийир Самурдин вацӀ. Са хабар це а патарай, зи квахьнавай сабурдин вацӀ. Гьикьван гагьди къелкъведатӀа и тамарихъ, тепейрихъ зун, вучиз икьван цӀигел ятӀа ви каф алай лепейрихъ зун? Чи гъамарин сел яни вун, ван кутуна алахьзавай, лезги чилин шел яни вун, чӀехи гьуьлуьхъ какахьзавай? Ваз минет хьуй, зи хайи чил, и кьве патахъ паймир вуна, чун дуьньядин ватан течир ватансузриз таймир вуна. Варз къвезва ви ятара, няни хийир Самурдин вацӀ. Чи тӀалариз ая чара, эй зи халкьдин абурдин вацӀ. Гьар вахтунда чими асра лезгинка кьуьл ханава, гьавиляйни чахъ вирида лезгийринни чан ава. РикӀелай физ тахьурай гьич. ЧӀал ширин я диде хьиз, дидед чӀал яракь я чи, чун хуьзвай къеле хьиз. Мани «Дидед чӀал». Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалай аламат гва. Гьатун патал и аш чанда, вун адан цӀу кана кӀанда, вун адан цӀу кана кӀанда. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалай аламат гва. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалай аламат гва. Гьатун патал и аш чанда, вун адан цӀу кана кӀанда. Гьатун патал вичин хайи чӀалаз вафалу хьуниз эвер гузва. Са гаф санай, муькуьд санай, тутукъушар тежен чун, билбилдин сес галай чӀалал рахаз, лугьуз хъуьрен чун. Бахтавар я зи лезги халкь, икьван дуьзгуьн чӀал авай. Гьарай, эллер, чӀал хуьн чна, бейхабар яз тежен чун. ЧӀехи алим Гьасан Алкьвадариди лагьанай: кӀел-кхьинди чидай халкь буьркьуь я. Пара кӀелун кьетӀен кар яз чун кьуртӀа усал жедач. Ктабди лезгидин кӀвализ экв гъида. Кисна шаир Етим Эмин, ада лезги чӀалал къудратлувал къалурнай ва лайихлувал вини дережадиз хкажнай. Секин хьанач Сулейман бубани жуван халкьдиз, жуван намусдиз хьиз вафалу жен эвер ганай ада. Чилин юкьвай вацӀ ва якӀан финалди, рикӀин теняй ивидин дам финалди, халкь кьве патахъ кьакьан жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, сазни жедач симина гъал хьуналди. Лезги мектеб Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир. Валлагь, чӀуру чегьер я. Зи лезги чӀал, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Зи хайи чил, зи рехи чил, азиз тир ватан. Маса затӀни тек са вун я зи кьин, зи кьуркьан. Каспи гьуьл кьван дерин я вун, Шалбуз кьван кьакьан, Самур там кьван серин я вун, Чирагъ кьван Кубан. Зи хайи чил, зи чӀехи чил, зи тӀал, зи дарман. алтӀарзава. Мярекат кьиле тухвайбур кьуд лагьай классдин ученикар Эфендиев Низами ва Рашидов Фаргьад я. Сагърай!